¡Wof, wof! ¡Qué lindo es pasear por aquí! Me gusta mucho que mi dueña me traiga a este lugar. Pero, ¿a quién veo por allá? ¡Miau! ¡Miau! ¡Oh, no! ¡Es Emma! ¿Por qué está llorando? Emma, ¿qué pasa, amiga? ¿Por qué estás llorando? Hola, Cali. Estoy muy triste. Mis dueños me acaban de botar de la casa. Ellos no me quieren. Nunca me han atendido bien. Emma, tranquila. Hay que jugar un momento. Así estarás mucho mejor. Está bien, Cali. Ahora me siento mucho mejor, Cali. Qué bueno, Emma. Te quiero contar una cosa. Tengo mi dueña que se llama Pamela. Ella me quiere mucho, me da de comer, me alimenta muy bien para estar sano y fuerte. Ella me baña, me acomoda siempre un lugar para dormir muy cómodo. Ella me hace jugar y también me lleva al veterinario para ponerme las vacunas y así estar más sano y fuerte. Oh, Cali, qué lindo será vivir así. A mí me encantaría. Claro que sí, Emma. ¿Sabes? Te voy a invitar a mi casa. Yo sé que a mi dueña le encantarás. Y así tú también podrás ser muy feliz. Muchas gracias, Cali. Mira, Cali, veo una vicuña. ¡Ah! Cali, está llorando. Vamos a verla. Sí, Emma. Hola, amiga vicuña. ¿Por qué estás llorando? Hola, amigos, animalitos. Estoy llorando porque todos mis familiares están muriendo. Los hombres nos están casando de manera excesiva. Ya no quedamos muchas. Ahora estamos en peligro de extinción. Pero, ¿qué significa peligro de extinción, vicuña? Oh, en que en poco tiempo quizá ya no vean a ni una vicuña más. Oh, nos estamos muriendo. Oh no, Cali, mira lo que está pasando. Emma, mira por allá. Parece que unos peces están llorando. ¡No! ¡No! Pero, ¿qué es lo que pasa, amigos peces? ¡Miren! ¡Miren nuestro mar! ¡Está contaminado! ¡Y nos estamos muriendo! ¡Hay mucha basura en nuestro mar! ¡No! ¡No! ¡Oh, no! Cali, ¿qué podemos hacer para ayudar a nuestros amigos, los animalitos? Emma, yo tengo una idea. Hay que hacer carteles. Emma, pongamos en todos los bosques y en todas las ciudades carteles que digan: protejamos a las vicuñas, no ensuciemos los lagos y los ríos, botemos la basura en los tachos y no en el mar, no a la caza de animales. Claro que sí, Cali. Con estas acciones podremos ayudar a cuidar a los animales. Sí, amiguitos de segundo A, ustedes nos pueden
ayudar. Ustedes pueden hacer conocer estas acciones a toda su familia, a todos sus amigos para cuidar a los animalitos.